Phainai August talni 23 tarik salmario kaitham sanmungno twiwi Delhi o thangnai IPFT hai hinwi kokti salo press meet khaimani bisingtwi saklai rwkha. Bisi brumni hai kheno Tipraland ni sanmungno twi choba khlainai tei Roman script ni sanmungo bo khorang tisanai hinwi sakha IPFT ni Executive Committee. IPFT party ni Executive Committee tei bini saka songothon ni protinidhi rokno twiwi kaisa meeting wngkha. Meeting o chini president hisabe, chairman hisabe tongkha Srijukto Prem Kumar Reang mohodoy. Meeting o duita bishoy no twiwi alochona wngkha ebong alochona ni bisingtwi siddhanto nakha, obo hwnkhe agini proti bisi o chwng IPFT tei bini saka songothon Brotherhood Organization borok 2009 theke 2000 tabuk 21 22 jora protek bosor Delhi obhijano thango Tipraland demand no twiwi. Obo hai kheno taklaibo 2023 ni 23 tarik August o Delhi obhijano chwng thang tongo. 150 theke 200 jon protinidhi no twiwi chwng Delhi obhijano thang tongo. Delhi obhijan ni mul uddesyo Tipraland dabi, tai Tipraland dabi no twiwi je High Level Modality Committee khajakmani report songkranto, abo bo condition o to buphuru implement khlaijakno, bibhinno bishoy no twi alochona khlainani bagwi Pradhan Mantri ebong Home Ministry borok bai alochona khlainani bagwi chini 150 theke 200 jon protinidhi chwng Delhi o thangwi tongo agami 23 tarik August 2023. Pasapasi Delhi ni Jantar Mantar o ek din ni sit-in demonstration obo bo chwng narwkjakkha. Dui number je alochona, jeta siddhanto najakha abo wngkha tabuk je script no twi, Roman script bai Kokborok no ma swinai, obo bishoy no twi je movement rok choli tongmani, a bishoy ni upor alochona khlaiwi, aboni sthayi somadhan, permanent solution tamo wngwi man, abono chwng alochona khlaina bagwi achukkha, chwng rutukkha. Tabuk chwng jotono sai mano, Roman script bai Kokborok ma rinai, Kokborok andolon cholai tongkha thik no. Ang o jaga chwng oro sthayi somadhan ni hwn kok samani karon obono baksa Roman script bai Kokborok ma phwrwngnai movement rok khlailai tongkha. Kintu Roman script bai to Kokborok swijagwi tongo tabuk. University jora, university jora tabuk bo Kokborok Roman script bai no accept wngwi tongo. Pasapasi Bangla script bai bo Roman script bai bo, Bangla script bai bo duita no accept wngwi tongo. Hwnkhe tahole movement tango. Oro onek borok, kwbangma borok rok obono twi clear wngya tongkha. Jekhane Bangla script bai bo choli tongkha, hwnkhe Roman script bai accept wng tongo, hwnkhe Roman script ni bagwi tangwi movement khlaina nang tongkha. Jara movement khlainani bisingo osposto, details kisu sai rwlaiya. Hwnkhe o bishoy no twi clear khai chwng jotono no sanani bagwi ar sthayi somadhan rutuknani bagwi chwng alochona khlaikha. Alochona o chwng siddhanto nalaikha je 1900 chwng kaisa memorandum siddhanto onusare chwng siddhanto chwng nalaikha je chwng obono twi sthayi somadhan ni bagwi chwng mukhyamantri, mananiya mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha bai chwng malainai. O siddhanto mutabek miya 24 tarik June 2023 chwng 7ta somoyo, sanja 7ta somoyo prai 1 ghonta romwi chwng alochona wngkha, bo bai malaikha, khusi wngkha. Alochona o chwng sthayi somadhan ni lama rutugwi kaisa memorandum submit khlaikha, as per chini meeting ni siddhanto onusare. O memorandum chwng Chief Minister no rikha. Memorandum o Memorandum o sajakkha je Kokborok bhasano 1964, 1964, the Tripura Official Language Act 1964, 1964 ni simino je 1964 o to Indian Territory siko chini Tripura. Eke kendriyo sasito rajyo. Aphuruni simino chini bhasha, Kokborok bhashano rajyo bhasha hisabe swikriti rijakha. Poroborti somoyo 1979 Bamfront ni amalo Amendment ma tubkha tangwi khe purno rajyo ghosonani pore abono jate chalu tongnani bagwi tai waisa amendment khlaijakkha je Kokborok, Bangla bhasha duitano rajyo bhasha hisabe swikriti tongnai, state language hisabe hinwi abo 1979 o tai waisa pass khlaijakkha. O duita act no base khlaiwi The Tripura Official Language Rule 1999 o kaisa rule toiri wngkha. O rule onusare Kokborok bhasha rajyo bhasha hisabe swikriti wngjak. Tarpore tele movement tangwi, movement wngkha o Tripura Official Language Act 1966, Tripura Official Language Amendment Act 1979, duita jagao no rajyo bhasha hisabe swikriti riphano aro script somporke sajakliya. Hingke obono twi obono base khlai jephru rules swnamkha aro bo script bo wngnai, Bangla lipi, Bangla script wngnai na Roman script wngnai, abono ullekh khlaiyani bagwi sorkar tamo kha Bangla script ebong Roman script duita baino rajya sorkar allow khlai tonwi rikha. Chwng jotono tabuk Roman script bai swibo tongwi mano, allow bo wngwi tongo. Bangla script bai porikha bo rwlai tongo, Roman script bai bo porikha rwlai tongo university level porjonto. Kintu proshno somosya uphuru se wngkha je taklai je CBSE je exam bo taklai simi 19 o jephuru oro porikha rinani chengkha. Board o jephuru proshno khlaikha, aphuru CBSE theke sajakkha je ekta script baino jate swijakna wngthung, hingke abo kaisa bachai khlai rohordi hinwi rajya sorkarno jephuru rohoro, hingke rajya sorkar torof theke tabuk duitani bising ekta bachai khlai ma rohorkha, bo hingke jehetu Bangla lipi bai bo choli tongo, Roman script bai bo choli tongo, boni bagwi Bangla no borok ri rohorkha hingke Roman script je swi tongnai rok CBSE o thangwi problem wngkha, aro hoite se ei somosya ullekh wngo, sudu CBSE ni khetre, Tripura ni khetre kunu somosya wngya. Hingke oboni yarwng, o yaphang bo jaga dos truti chwng rutugwi naikha, Bamfront sorkar je 1979 sono je amendment khlaikha, aphuru jodi Kokborok Roman script bai ba Bangla script bai swijaknai hinwi jodi act tei rules o toiri khlai rikha hingke tini o somosya wngla khamu. Boni bagwino o jaga o ullekh kwrwini bagwi Bangla othoba Roman ni bising jeba kaisa bachai khlai rithani somosya wngwi thangkha. Next poroborti somoyo jate apni kuno problem wngya twi obono o ek second amendment tubui songsodon khlaiwi o jaga script somporke ullekh wngthung. Chini IPFT ni torof theke demand khe Kokborok no Roman script bai swijaknai hinwi oro sub clause o dawi amendment khlainani bagwi chwng dabi khlaikha. Mukhyamantri bai chwng, mananiya mukhyamantri bai miya kok salaikha, prai 1 ghonta kacha kachi chwng kok salai, chwng khub khusi wngkha je chini obono nainai, bo tei prosongsa khlaimani karon khe jotono to Kokborokni bagwi movement khlai tongkha, Roman script bo choliwi tongo, hingkhe tei tamoni movement abono tei ekta oporiskar toiri wng tongkha khud bini nijini thani bo. Je karone amendment ni je lama phunugwi riwi bono, simple ekta lamano phunugwi riwi bono chwng ruprekha toiri khlai rimani bagwi bo khub khusi, bo nainai hinwi sakha. O kokno saklainani bagwino muloto tini chwng press meet khlaikha. Hambai, aro bising norok jodi kichu swngnani tongkhe swngwi mano tabuk. Lai thangnai Dosramo BJP ni Jubo Morcha bai, mane Jonojati Jubo Morcha bai IPFT ni Youth Morcha o norok ekei moncho o achugwi BJP ni je haste tangphang president Rajib Bhattacharya sai tongkha bo Tipraland ni nangliya, Greater Tipraland nangliya, abo hai khe no, abo a kokno bomo hai khe phiroknai. No bwswk ek loge ekei moncho achugwi kok samantwi. Rajib Bhattacharya tamo bo BJP ni president, IPFT ni kunu neta saya khuna bwle. Tipraland dabi obono clear khe bujina nangnai jotto Tipraland hamjaknai borok rok. Tipraland dabi kunu political party bo rimaya, Tipraland dabi rajya sarkar bo rimaya, oroni parliament o pass wng bo wngyai bo kendriyo sarkar jodi Tipraland rina hinkhe nwng Rajib Bhattacharya oroni Tripura rajya sarkar sawi bo sayai bo Tipraland mannai, Ar bo jodi riya hwnkhe nwng Rajib Bhattacharya sawi bo, chwng sawi bo, bo jodi riya hwnkhe manya. Karon nini Bharatni Songbidanni onusare ekmatro Indian Parliament simi se rajyo toiri khetre siddhanto ri mannai, Assembly ni a jaga siddhanto ni kuno mullo kwrwi, power kwrwi. As per Constitution of India. Hwnkhe aro jutho thik ase, bo bini dolni torof theke saka. Chini IPFT ni torof theke to saya kono bole. Saka hwnkhe aro to moncho chwng sabai walai tongnai hai de khe ba. Bini kok bo saka. Bo Greater Tipraland no twi saka muloto. Eke Greater Tipraland issue khe motani issue. Hoito abono uddesho target khlai kok saka no. Bo birodita khlai sabo sayabo chini khetre abo kono mane effect wngya ni karon khe bo saibo rinai hinbo rimaya, riya hinwi bo abo kono gurutto kwrwi, karon as per Constitution of India, Bharat ni Parliament simi se abo siddhanto rimano, abono chini mul. Lai thangnai salo BJP ni kaisa joining program o IPFT ni minister BJP ni a je joining program o BJP ni flag romwi ba joining program o attend khaimani, abono tini lukurok kwbangma kok swngmung kai tongo no, abono bomo hai clarification. Khwnadi, abo chini minister Shukla Charan Noatia to suda IPFT ni minister ya, BJP ni minister ya, Tipra Motha ba Congress, CPM, sara Tripura ni je jotto protek jonogon ni montri bo. Ekjon montri bo jotto program o ongshogrohon ma khlaio. Pasapasi BJP bai IPFT jut ni karone onek somoyo jutho ekta, kono ekta jutho program bo, bo attend khlainani badhyo. Hoito abo nichoi jutho kaisa program wngkha na, jutho program bo attend ma khlainai, ang social media rogo nukha. Actually, a jaga jutho soba ono abo join khlaimani. Kun karone oro IPFT ni flag phai sopailiya, hothat je karone, aboni bagwi borok rok kichu confuse toiri wngkha. Jutho program bo, bo attend tongwi no mano, jodi nimontron kaijak hwnkhe. Atwi jutho program o jemon chini TNA ni kormochari songgothon no porjonto chwng Rajib Bhattacharya president no bo ringo, borokni program bo chwngno ringwi mano. Jut mane thangnai pasta bochoro jut kaham khlai somporko toiri wngya ni karone onek kisu chini public ni khoti wngkha nijera nijera songorso ni bising. A songorso jate wngya twi jut dormo jate sothik bhabe jut palon jate wngthun, aro kunu gap toiri wngya twi chwng already ghosona khlaijak je chini jutho soba o borok bo phai mannai, chwng bo thangwi mannai, abo already discussion wngwi paijak duita dolni bisingo, abono twi kunu sondeho wngnani kunu sujok kwrwi. Phiya ba lai thangnai rogo abo hai nukjakya je BJP ni joining program o flag o romwi kunu IPFT neta leader bachaya hwnwi agini ex minister kok tisaka. O kokno ta. Ang taisa wngno saka, agini jut, bumung simi jut wnglai tongkha thangnai 5 bosoro. Tola level o, public ni level o khe BJP IPFT hinwi walai tongkha. Abo bai chini prochur khoti wngkha. Onek kisu development wngna tongmani wngwi manliya. Aboni siddhanto change khlaikha sa. BJP IPFT jut sorkar no khe jutho je kono soba jutho andolono kebo jodi nimontrito wngkhe ringjakha hwnkhe bo attend tongwi mannai. Karon abo jut, jut ni prokriya. Hwnkhe bono nimontron khlaijakha bo tongkha. Hwnkhe tabuk nini o kok tini ma swngphiro, jodi Tipraland ni andolono borokno invitation rwkhe borok phada phaino. Bo jodi phaiya hwnkhe bini bepar, phaikhe bo bini bepar. Kintu jehetu BJP ni dol ni torof theke borok Tipraland naiya hinwi sao, poriskar kok no sao ang. Kajei borokno nimontron rinani a jaga kono dorkar kwrwi. Karon bo naio hinbo chwng manna tongkhe mannai, bo naiya hinbo chwng manna tongkhe mannai, karon abo kono party rinaiya, abo Bharat sorkar se rinai, ang taisingo bo saka.